Jangankan tetangga, Ibu. Kalau urusan duit sama saudara aja kita susah percaya. Ih, ada cincinnya. Dipinjamin dulu aja. Nya, nggak usah, Nya. Apa-apa, bara kita nggak dapet duit. Ini, Po, ada cincinnya, Ay. Cincin. Berapa gram nih? Kecil banget kayak hadiah kuaci. Yaudah, saya pinjemin. Tapi bunganya 10% setiap minggu. Ada bunganya juga, Po. Iya. Masa minjem duit kagak ada bunganya, asal pinjem-pinjem aja. Ini mau minjem gak nih? Kalau kagak ya nggak ngapain-ngapain nih, pegang. Po, Po, Po. Iya deh, Po. Nggak apa-apa. Apa ini? Nggak apa-apa, Po. Oh, udah. Ayo ambil dulu duit.